Jotona no haina hai lamsuk phio taisa tui phai phio kano rong bagai ketal video mo hangkai tinin video kani serengmung video norokni bagai hangkai kaisa mobile charging no bahai ke cleaning khaiman tamo bai clean khainai ang nongno phunugui tongo tini hingkai ang norokno mobile ni data cable ang clean khai phunuknai abo tamo manui mokhai toothpaste seng nogo je toothpaste use khaio obo bai no clean khai phunuknai je jesa pano norok je janija jesani nogo pano janija to toothpaste kwrui diba mane janija use khaimani hingkai angbo ani use khaimani toothpaste bai no ang tini mobile ni data cable no clean khai tongo hingka chini mobile logo obo hai mane moila rok kuphai the diba tui rok bai bo sotokya chini data cable rok no mobile charging korok no hingka haini bagui no colgate bai ang tini nongno clean khai phunuk tongo hingkai angkhai yago kisa kisa nawui obo haike phului tongo besar basa moila ongo hinai hingkai soi soi no ani mobile charging moila wngui tongkha hingkai norok bo obo haike no try khai naidi ta ani video no naimani ulo ani video no khalogui nai tongdi ani charging kubui kubui da clean wngya hingkai rumal phano mane sob mane sabri o phano colgate nawui obo haike hui mano da hingka angkhai kisa kisa huui fului ang hunai oboni ulo se ang ri haikaba ang nongno puila no cotton nawui ang kisa hui phunuknai ani kok kubui da kubui nongno proof phunuknai hingkai norok nai tongdi ani video no ang o mobile ni charging no obo haike phului paimani ulo 1 minute jok tonwi rwnai moila kwphanani bagui mane moila kaknani bagui da kwphawui tongo chini charging rogo kwbangma chwng je jaga berai tonaro haduli bodoli ongo charge rok rwbai berai tono hingkai chini mobile charging rogo moila rok wngui tango ta puilani hai kwtal ni hai wngya hingkai oboni bagui jora jora o clean khainani nango hingkai angbo tini norokno phunugui tongo norok ani video no chajakhai norok share khai mano kubui kubui no clean ongo ang nongno obono proof phunuknai da hingkai norok ani video no paithak jora nai tongdi hingkha ang tabuk mo phului paimani ulo colgate bai ta phului paimani ulo ang 1 minute tongoi nongno phunugui tongo hingkha ang tabuk phului paibaikha tabuk kisa 1 minute tonwi rwunai hingkhe tabuk 1 minute ni ulo tabuk ang nongno phunugui tongo huui naidi kaisa cotton nakha ang hingkhe naidi bini o jagani moila ongkhorka hingkha tabuk ang rumal bai obo haike norom rumal bai huka mane use khaijakya rumal bai hingkha naidi bini moila bwswk ongkhorka ang charging rok hui paibaikha hingkha norok nugui mankhana obo haike no clean khaidi jani earphone hayakaba charging data cable ta chini mane earphone bo white color ni kwrui diba abo bo moila ongthango obo haino charging haino hingkha obo haike moila rok swkagui mano ta hingkha tini ni video norok ani bahai nangjakha norok ani video no chajakhai like rwdi hingkha norok bagui ang tei kwtal kwtal video tubui faiphinai jara ani video kwtal phaiyongkha norok subscribe khai rwdi ganani bell icon no press khai rwdi norok ani video kwtal kwtal norokni thani o thanani bagui norok thani o ani video swkang sogui nai haini bagui hingkha tini ni video aswk jora nongsitu norok bai teisa malai phinai kwtal video tubuui hingkha tini ni bagui aswk nongkha ani video no paithak jora nai tongmani bagui hambai jotono no.